dad grasol, dirion Iesu, ysbryd bendigedig. Fe yw holl a lluog, dyrchafwn ein calonnau atat mewn cariad, dyrchafwn ein heneidiau mewn gweddi, dyrchafwn ein lleisiau mewn clod, i ti, ffynhonell pob dawn a bendith, y bwr clod a'r gogoniant. Bore da iawn i chi gyd a chroeso cynnes iawn i chi i roedfa ddigidol yr wythnos hon. Heddi, i'n eithriadol o ffodus o gael cyfraniad gan y Dr Llinos Roberts a hefyd gan y parchedi Carwyn Siddall. Y ddau ohonyn nhw yn rhannu â ni eu hoff adnodau, mas o'r gyfrol Hoff Adnodau'r Cymru. Fi'n siŵr y gewn ni fendith o wrando ar y ddau ohonyn nhw. Diolch i chi am ymuno â ni. Yr adnodau dwi wedi dewis ydy Rhufeiniau 12, adnodau 6 i 10. A chan fod gennym ddoniau sy'n amrywio yn ôl y gras a roddwyd i ni, dylem ei harfer yn gyson â hynny. Os proffidoliaeth yw dy ddawn, arfer hi'n gymesur a ffydd. Os dawn gweini ydyw, arfer hi weini. Os addysgu yw dy ddawn,
arfer dy ddawn i addysgu, ac os gynghori, i gynghori. Os wyt yn rhannu ag eraill, gwna hynny gyda heilioni. Os wyt yn arweinydd, gwna'r gwaith gyda gymroddiad. Os wyt yn dangos tosturi, gwna hynny gyda llawenydd. Bydded eich cariad yn ddiragryth, casewch ddragioni, glynwch wrth ddaioni. Byddwch resog yn eich serch at eich gilydd fel cymdeithas. Rhowch y blaen eich gilydd mewn parch. Pan o'n i'n blentyn, ro'n i wedi rhoi mryd ar fod yn filfeddyg, a'r brydfydedd yma wedi para am flynyddoedd lawer. Ro'n i'n treulio bron pob gwyliau yn Parchg, fferm Nain a Taid yn Licswm, ac wrth y modd yn helpu wrth fwyd ar lloi, casglu wya neu ganu'r gwartheg wrth iddyn nhw gael ei godro. Parodd y diddordeb yma am flynyddoedd, ond daeth tro pedol yn fy newis gyrfa wedi mi gyrraedd y 6 dosbarth, a hynny yn sgil sylw gan ffrind agos iawn i fy rhieni. Awgrymu wnaeth o, mae ymdrin â phobl fyddai'n fy nghryfder yn hytrach nag anifeiliaid. Rhywsut roedd hyn wedi taro 12 a gwneud i mi ystyried a chwestiynu sut y gallwn ni ddefnyddio fy nghryfderau i'w llawn potensial. A dyna benderfynu addasu'r ffurflen icas a throi fy ngolygon at yrfa feddygol. Bellach dwi wedi bod yn gweithio fel meddyg ers dros 25 canrif, a rhan helaeth o'r blynyddoedd hynny fel meddyg teulu. Dros y cyfnod yma dwi wedi gweld cannoedd o gleifion, a dod i adnabod ambell un yn well na'i gilydd. Dwi wedi bod yn bresennol ac wedi rhannu'r adegau mwyaf arwyddocaol y modau cleifion. Yno i glywed sgrech gyntaf babi newydd anedig, ac yno hefyd wrth i glaf gymryd ei anadl olaf. Mae'n swydd sydd wedi caniatáu mi feithi perthynas arbennig gyda chleifion a chael mynediad i fanna mwyaf cudd ei bywyda wrth iddyn nhw ymddiried yna un llwyr, a mae hynny'n wirioneddol fraint. Dros y cyfnod yma, dwi'n fawr obeithio mod i wedi llwyddo i wneud daioni a defnyddio fy nonia fel meddyg i gefnogi cleifion drwy gyfnodau heriol ei bywydau. Dwi bellach hefyd yn gweithio yng Ngholeg Meddygol Abertawe ac yn flynyddol yn cyfweld darpar fyfyrwyr sydd wedi rhoi bryd ar fod yn ddoctoried. Yn aml mae trywydd cyfweliadau yn harwen at holi'r myfyrwyr pam eu bod nhw wedi dewis meddygaeth, ac fel arfer mae'r atebion yn dilyn patrwm gweddol debyg a'r ymgeiswyr yn adrodd am ei doniau ymwneud â phobl yn ogystal â'i hangerdd i helpu eraill. Mae gennym ni oll yn doniau unigryw. A'r gamp ydy adnabod ein cryfderau a defnyddio i wneud daioni. A pheidiwch ag anwybyddu sylw a ddaw gan rhywun arall chwaith, sydd efallai wedi gweld cryfder yno chi nad oeddech chi'n llwyr ymwybodol ohono. Cymer arglwydd feini oesi i'w chysegri oll i ti. Cymer fy munudau fod fydd yn llifo dy glod. Cymer dif yn wylo'n rhodd, fydd i'w wnaeth i'r wrth dyfodd. Cymer i o'r fy wneud roed i, gwna hwy'n weddau dder o ti. Cymer dif y llais yn lan, am fy mrenin boed fy nghan. Cymer fy ngwefusau, llanw hwynt a ddeiriau dim.
Cymerfair ar das I ddim, min I fynw natal dim. Cymer fy nghyneddfaen llawn, I ddwasanaeth tro bob dawn. Cymer mwy fe wyllus I, gwna hi ni'n ar eiddo ti. Cymer I ti'r galon hon, yn o'r seddfaen dan fy mron. Cymer fy serchiadau o'r, wrth y draed drwy'n bwrw stor. Cymer arglwydd, cymer fi, byth yn unig o lli ti. Y dair adnod o'n I wedi'w ddewis oedd tair adnod o Salm 8, sef yr adnodau yma. Pan edrychwyd ar y nefoedd, gwaith dyfysedd, y lloer a'r ser, yr haia o'r deiniaist. Pa beth yw dyn I ti i'w gofio? A mab dyn I ti ymweled ag ef? Canys gwneithos ef ychydig is na'r angylion, ac a'i coronaist ac ogoniant ac a harddwch. Cwestiwn amhosib i'w ateb yw pa adnod neu adnodau yw'r ffefryn, gan fod hynny'n amrywio yn dibynnu ar amgylchiadau ag ati. Ond rydw I wedi dewis yr adnodau yna heddiw o Salm 8. Fel mab fferm, mae'r amgylchedd a bydamaeth yn agos iawn at yng nghalon. A dyma salm o fawn i'r cread sy'n cydnabod mor ardderchog I wenw'r arglwydd. Capel diwnidog bu Saron bod Edern, capel lle ges i'n magu ynddo ers dros ganrif. Ond gyda phwyslais ar gyfarfodydd gweddi, llwyddodd y nifer gymharol fechan o aelodau I gynnau'r dystiolaeth gydol y blynyddoedd ac yn parhau I wneud hynny. Anogwyd pawb ohonom hyd yn oed fel plant I arwain oedfa yn ein tro, a rhoddwyd pwys mawr ar ddysgu adnodau. Wrth I mi dyfu, aeth dysgu un adnod yn ddysgu cymal, ac rwy'n cofio'n dda fel y bu mi ddysgu Salm 8 ar ei hyd, a hynny o'r hen gyfieithiad. Rhywsys gallwn ni'n ieithu ar salmydd, gan I ninnau hefyd yn gyson brofi agosrwydd Duw yng nghanol ei gread. Ac leisir hyn hefyd yn emyn godidog Carl Gustaf Bober, a gyfieithwyd i'r Gymraeg gan Stewart W.C. Hain ac E.H. Griffiths mor fawr wyt ti, rhif 140 yng Nghaneuon Ffydd. Creodd Duw fyd llawn rhyfeddod, ac fe wyddom am y pryderon a'r bygythiad sydd i'n byd bellach yn wyneb cynhesu byd eang, a'r angen I bawb ohonom ymateb, a hynny mewn modd radical ar fyrder. I'r Cristion mae galw arnom I ymateb nid yn unig lles dynoliaeth, ond gan gredu mae creadigaeth Duw a roddwyd i'n gofal ydyw. Ond yn y detholiad hwn o adnodau, yn ogystal â chydnabod rhyfeddod y cread, sylweddolir braint dynoliaeth yng nghynllun Duw. Pa beth yw dyn I ti i'w gofio? A mab dyn I ti ymweled ag ef? Canys gwneithos ef ychydig is na'r angylion, ac a'i coronaist ac ogoniant ac a harddwch. Ni allaf gofio amser pan nad oeddwn yn teimlo galwad I rwynedogaeth. Gall hyd yn oed fathrawas dosbarth meithrin dystio mae gweinidog oeddwn eisiau bod. Wrth gwrs, nid gwaith mor weinidogaeth,
ond galwedigaeth, ffordd o fyw. Ac wrth i mi dyfu a cael fy hyfforddi ar gyfer y weinidogaeth ordiniedig, cael fy ordeinio a chyflawni'r weinidogaeth yn yr ofalaeth, rwy'n rhyfeddu fwy at y fraint o gael cyflawni gwaith yr arglwydd drwy ras a chariad Duw yng Nghrist. Wrth gwrs, mae'r fraint hon i bawb ohonom, cael rhan yng ngwaith Duw. A thestyn llawenydd i mi yn dilyn cychwyn fy ngwaith gyda'r undeb yw clywed yn fwy a mwy sydd yn dymuno gwasanaethu'r arglwydd mewn amrywiol ffyrdd. Rhoddodd Paul bwyslais ar hyn yn eilythu'r at y Rhufeiniaid yn ei 12fed bennod drwy annog y credinwyr i ymarfer a chyflwyno eu hamrywiol ddoniau a'r gogoniant i Dduw. Rwy'n diolch i Dduw am y fraint o gael profi ei agosrwydd drwy amrywiol ffyrdd, ac am y fraint o gael tystio iddo drwy fy ngweinidogaeth. Wedi bawb ohonom geisio ei alwad a'i arweiniad personol i ni'n gyson, ac ymroi'n llawn i fyw bywyd er clod a gogoniant i wenw, am fraint, am anrhydedd.
Chweddiwn. O ddydd i ddydd, yr wyt ti arglwydd yn llenwi trysorfan profiad a phendithion, yn rhoi i ni ddoniau i ymateb i ti, ac i fyw yn ddefnyddiol a dedwydd, ac i garu a gwasanaethu'n gilydd. Rhoddais i ni'r ddawn i ryfeddu, i synnu a dogonianed y fyd, i ymhyfrydu yng nghewreinrwydd gwaith y fysedd, i ymdeimlo a dirgelwch sy'n damgylchu, i ymwybod a thallu a thras. Rhoddais i ni'r ddawn i garu, i ymserchu yn ein hanwyliad, i feithrin cyfeillgarwch, i estyn llaw i'r anghennus, i ymateb mewn cariad i'r gariad di. Rhoddais i ni'r ddawn i ddeall, i ymgythred trysorau disg a diwylliant, i fwynhau llyfrau da a chelfyddyd gain, i ymchwilio i gyfrinacher gwirionedd, i ddirnad ac i fuddhau i ddewyllus di. Am y doniau hyn i gyd, diolchwn i ti. Rhoddais i ni'r ddawn i gredu, i synhwyro rhin dy bresenoldeb, i ymddiried yn dy ofal drosom, i brofi dy dangnefedd yn ein heneidiau, i ganfod ystyr a nod i'n bywyd yno ti. Rhoddais i ni'r ddawn i thydnabod, i weld goleuni dy gariad yn wyneb Iesu, i glywed y acenion di yn ei eiriau ef, i ymdeimlo â grym dy ras yn ei weithredoedd, i wyleiddio ger bron aberth arswydus ei groes, am y ddawn fwyaf hon o theiddo, ac am dy heilioni di gymar i ni yn Iesu Grist. Diolchwn i ti. O gydnabod mae wrth law di y daw pob rhodd a dawn, sef yn cyfoethogi'n bywyd. Cyflwynwn i ti arglwydd, yr rhai sy'n bryn o'r doniau yr ydy ni'n i mwynhau. Yr rhai sydd wedi colli iechyd ac yn methu cyfarfod y gofynion bywyd. Yr rhai sy'n mewn dryswch meddwl ac yn gwbl ddibynnol ar bobl eraill. Yr rhai sy'n gaeth i'w pryderon, yn methu cysgu'r nos ac yn mynethu wynebu'r bore. Yr rhai sy'n methu gweld harddwch y byd na wynebu anwyliad. Yr rhai sy'n methu clywed seiniau natur na lleisiau ffrindiau. Yr rhai sydd wedi colli cartrefi, teulu a bywoliaeth mewn ryfel a therfysg. Dduw y doniau da, cynnal gwrola a nerthan nhw i gyd, yn enw Iesu Grist ein harglwydd. Gadewch i ni weddio gweddi'r arglwydd gyda'n gilydd. Ein tad yr hwnnwyt yn y nefoedd, sancteiddi'r dy enw, deled y deyrnas, gwneler dy ewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara beinyddiol, a madda i ni ein dyledion, fel y myddeiw ninnau i'n dyledwyr. Ac nac arwain ni brofedigaeth, eithyr gwared ni rhag drwg, canis eiddo ti yw'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich cwmni yn ystod yr oedfa. Diolch hefyd i bawb sydd wedi cymryd rhan yn yr oedfeuon digidol yn ystod mis Awst. Ymunwch â ni eto y Sul nesaf. Yn y cyfamser cadwch yn ddiogel ac yn iach, a gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda ni oll. Amen.